Inatsisitigut siunnersortarput peqatigiit. Inunnik sullissisut isumaginninnermillu siunnersortit aningaasarsiaat katillugit 18 procentit sinnerlugit qaffaavigineqarput. Ullukinnermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Inunnik sullissisut isumaginninnermullu siunnersortit aningaasarsiaqarnerulertussanngorput, taamaalilluni akissarsiat agguaqatigiissinerni katillugit 18 procent sinnerlugit qaffanneqassallutik, imaluunniit qaffanneqarlutik. Inunnik sullissisut aamma inunnik isumaginninnermut siunnersortit akissarsiaat pillugit isumaqatigiissut illuatungeriit, tassalu atorfillit kattuffianiit taamalullu Namminersorlutik Oqartussaniit atsiorneqarpoq. Isumaginninnermut siunnersortit akissarsiaat agguaqatigiillugu qaammammut 28.600 koruuniniit 31.300 koruunit qaffariaateqarput. Tamatumani isumaginninnermut siunnersortit meeqqanullu inuusuttunullu kommunip pisortaqarfiini sullissisuusut akissarsiassaat qaffaavigineqarlutik. Isumaginninnermi siunnersortit aqutsisuusut akissarsiaat aalajangersimasuni agguaqatigiissinermi 33.000 koruuniniit 38.000 koruunit akissarsiaat tassa qaffariassapput. Maanilu isersimaqatigaara atorfillit kattuffianni siulittaasoq Dina Olsen tamassa. Dina, kommunini inunnik sullissisut isumaginninnermut siunnersortit atugarissaat amerlasuutigut ilungersunartupilussuusartut tusartarparput. Tassalu suliassanillu aamma suliassaqaqalutillugooq. Amerlasuutigullu suliffinni taakkununnga artorsarlutik suliunnaartartut kajunngilersinniarlugit akissarsiat qaffanneqarneri taakkua aaqqiivigaasi, isumaqatigiissuteqarfigaasi. Sulisut taamatut kajunngilerseqqinnissaat taamatut akissarsiat qaffaaviginersut aqutsissaasoraasiuk? Tassa neriuutigaarput taamatut sunniuteqassasoq soorlu sullissisut tamakkua inunnik isumaginninnermut siunnersortit naammattut pigilerneqarnissaannut aqqutissiueqataassasoq. Tassami 18 procenterujussuaq annertungaatsiarpoq, ilaanni oqaluttuarisaanermi aatsaat taama qaffariaateqartoqartigaaq. Akissarsiat qaffannerisigut meeqqat inuusuttullu atugaasa ajornartorsiutaat aaqqiivigineqarnissaat tassani iluarsinissaat imaluunniit pitsanngoriaateqarfigineqarnissaat naatsorsuutigineqarsinnaava? Tassa naatsorsuutigaarput taamatut sullissisut naammattut pigineqalissappata akissarsiat qaffaavigineqarnerisigut pigineqalernissaat, naammattunik peqalernissaat, taavalu taakku eqqissillutik suliat aamma taakku suliassarpassuit suliarisinnaanngussammatigit. Kisianni taanna akissarsianut, akissarsiat qaffaavigineqarnerit taanna tassami. Taannaanna pillugu iluaqutaanissaa ilimaginnga. Kisianni aamma sulinermi atugaasa pitsanngorsaaviginissaat tassani aamma pingaaruteqarpoq. Soorlu assersuutigalugu suliaasa amerlassusaat inuup ataatsip sulisup, qanoq, amerlassusaasa nerpaaffissalernissaa taanna isumaqatiginninniarnissani una sulinermi atugaasa suli isumaqatiginninniutiginnginnatik uanilu ukiumi nutaassami aatsaat taanna aallartippat isumaqatiginninniutigilissallugit sulinermi atugaanut tunngasut. Tassa akissarsiat saniatigut isumaginninnermi siunnersortit aammalu tamakkua suliaat amerlanerpaaffilernissaat anguniarparsi. Taanna anguniassavarput isumaqatiginninnialernerni uani ukioq aallarteriarpat, tassa sulilluarneruniassammata ila tamanut naammaginartunik suliaminnik naammassinnissinnaaqqullugu. Aqqutissiuunniarlugit taamatut. Isumaqatigiissut atuarlugu paasinarpoq tassa maannakkut sulereersut ilungersuanerpaarpaat ajunngitsorsiassanik imaluunniit akissarsiat qaffaavigineqarneranut iluanaaruteqarnerpaajussaapput tassami ukiup aappaa avillugu kingumoortumik akissarsiat atuutilissapput tassa 2015-imiit isumaqatigiissut tiginiarneq ingerlasimagaluarpoq maannakkut isumaqatigiissut aningaasat tamakkua imaluunniit pissarsiassaat qaqugu taakkua tigussavaat? Tassa isumaqatigiissummi atsiornermi isumaqatigiissutiginikuuarput Namminersorlutik Oqartussallu juullertinnagu tigussasoq, tassa naatsorsuutigaara aqagu tiguneqassasut. Taava tassa akissaatit iluarsinerani juullimut tunissutitsialak. Aap. Dina Olsen, Atorfit Kattuffianni siulittaasoq, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ualu qujan. Ungagooq, aap. Aalisakkat saarullinnik qaleralinnillu aappaagumut pisassiissutissat ilisimatuut, tassa biologit, inassutaanniit amerlanerungaatsiarumaartut aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Hans Enoksen oqariartuuteqarpoq. Biologit aappaagumut pisassiinissamut, imaluunniit pisassiinissamut ima inassuteqarput. Saarullittassat kitaani 12.379 tonsit kiisalu Tunumi 7.930 tonsit Pinngortitaleriviup uumasorsiuinit innersuussutigineqarput. Qaleralittassatut innersuussutigineqarput Qeqertarsuup Tunuani 6.400 tonsit, Uummannap Sulluani 6.500 tonsit, kiisalu Aqutsiveqarfik Upernavimmi 6.300 tonsit. Saarullittassatut innersuussineq pillugu ilisimatuup ima tunngavilersorpaa. 12.000 tons, det gælder for indenskærsområdet. Sinerissap qanittuani saarullinnut pisassiissutit 12.000 tonsiusunik innersuussuteqarnerput saarulliit suppisartut ikinnerulersimanerinik tunngaveqarput. Tassa siornatigut 2009-mi, 10-mi 11-milu saarulliit tukertitertut maanna aalisarneqartorujussuusut malunnarpoq. Kingusinnerusukkullu tukertut ikinnerummata sinerissap qanittuani saarulliit ikiliartuinnarnissaat naatsorsuutigilerparput. Saarullimmi maaniittut Tunumi Islandimiluunniit tukertitersimasut aamma uterileriartortut malunnarmat. Taavalu qalerallit pillugit pisassiissutinut innersuussutit ilisimatuup ima tunngavilersorpai. Hele fiskene, man er nødt til at betragte Qaleralinnut tunngatillugu avannaani sinerissap qanittuaniittut pingasunut agguluttorutsigit, taava Uummannami Upernavimmilu qaleraleqassuseq milliartornersoq takusinnaanngilarput. Taamaammallu pisassiissutissanut innersuussutigut nikisinnagit allaallu qaleraleqarfiup aappaanut pisassiissutissat amerlaneqarnissaannik innersuussivugut. Qeqertarsuup Tunuanut tunngatillugu tamaani sukumiisumik misissuivugut, paasissavullu naapertorlugit tamaani qalerallit agguaqatigiillugu minnerulertillu ikiliartuinnalersimaneri ilimagilerparput. Taamaammallu ikinnerusunik Qeqertarsuup Tunuani pisassiisoqarnissaanik innersuussilluta. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup aalisakkanik ilisimatuut innersuussutaat malinnagit allaat pingasugoriaatinngorlugit pisassiissutigineqarnissaannut aqqutissiuusserusussinnaasoq naalakkersuisup atuagaalliutinut oqaatigaa. Tamannali aalisarnermut naalakkersuisumit Inatsisartunilu aalisarnermut naalakkersuisuusimasumit Inatsisartunilu ilaasortat ilaannit iluarineqanngilaq. Så det er i princippet landet, der laver en aftale. Demokraatit politikkikkut oqaaseqartartuat tusakkaminik iluarusuppallaanngilaq. Vi mener, at det er farligt. Isumaqarpugut navianartoq. Naalakkersuisut taamatut aalajangissappata taava aningaasanerneruvoq. Siunissarput bingorutigivaat. Ane Hansen isumaqarpoq Pinngortitaleriffiup siunnersuutigisartagai malinniarneqanngippata atorneqarnera nalilersorfigineqaqqittariaqartoq. Tassa taanna imaannaanngitsorujussuuvoq, isumaqarpunga naalakkersuinikkut tamakkiisumik taanna nalilersorneqartariaqartoq. Pinngortitaleriffeqarnerput ilisimatuussutsikkut katersueqarnerput qanoq atorniaratsigu. Taassuma atornera ajorigaanni taava aalajangersaasoqartariaqarpoq naalakkersuinikkut qanoq pinngortitaleriffik atorneqarniarnersoq. Mikael Rosing isumaqarpoq pisassiineq pingasoriaatinngortinneqassappat siunissamut ernumanarluinnartoq. Det vi risikerer, det er, at der bliver et stort Ukiualunnguani aalisarujussuarneqarpat, taava aalisarneq ajulisooriaannaavoq. Allaat ukiut 20 aalisagarussinnaalluta. Isumaqarpugut navianartoq. Ingammik inuusuttut aalisarnermik inuussutissarsiorusuttut siunissaat nalorninissaqaaq. Tassami siunissami aalisagaqarnissaa nalunarmat. Ane Hansenip ernummatigaa aalisarnerujussuaq pilerpat kikkut aalisakkanik suliffissuarni sulisorineqassanersut. Tassa ukioq manna misigisatsinnut ilaavoq avannarpasinnerusunik ingammik fabrikkini sulisussaaleqinerujussuaq taavalu aamma aalisarsinnaanermut akuersissutit amerlasoorujussuit tunioraanneranut kikkunnut tamanut fabrikkini sulilluartut aamma ilanngarterneqarujussuarnikuugamik ingammik Uummannakkut eqqarsaatigalugit allallu avannarpasinnerusumeersut. Michael Rosing aamma aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliami siulittaasup tulleraa. Taannalu Naalakkersuisunut siunnersuutaa ersarippoq. Jamen, det er fisk meget mere konservativt. Mianersortumik aalisarneq ingerlattariaqarpoq. Sumi tamaani misissuinerni aamma siunnersuutini ersertarpoq. Aalisartoq piumasaannarminik aalisartuaannarpat. Taava ukiualunnguit qaangiuppata aalisagaarutissasoq. Isumaqarpungalu tamanna ajuusaarnartoq. Tassami aalisartumut aamma tuttussaammat. Aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Karl-Kristian Kruse pisumut oqaaseqartinniaraluaratsigu akivoq suli oqaaseqarsinnaanani. Aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq Hans Enoksen aggersaraluarparput aatsaalli aqagu naalakkersuisut pisassiissutissat pillugit aalajangiiffigereerpatigik. Aalisarnermut naalakkersuisoq Hans Enoksen aqagu oqaaseqarumavoq. Kalaallit Nunaanni kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut qaqugukkulluunniit unnerluussisinnaatitaapput. Danskit inatsisinik atortitsinermut ministeriata Søren Pape Poulsen meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluineq pillugu inatsit maanna sukateriffiginialerpaa ilaatigut suliat pisoqalisoorsinnaajunnaarsinniarlugit. Nunatsinnili kinguaassiuutitigut atornerluisoqarsimatillugu suliat piffissamik killiligaanngitsumik suliarineqarsinnaasarput. Tassa nunatsinni tamatumatigut siuarsimanerulaartugut inatsisinik atortitsinermut naalakkersuisup Sara Olsvigip oqaatigaa. Issittumi uuliasiornerup unitsinneqarnissaa USA-p præsidentiata Barack Obamap piareersimaffigaa. USA-p præsidentiata Obamap Canadallu premierministeriunerata Trudeaup Issittup imartai pillugit ataatsimoorlutik aalajangeeqqammerput. Obamap Trudeaullu Issittup imartaani uuliasiorluni qillerinerit akuersissutinillu tunisinerit unitsinneqarnissaanik aalajangernertik marlunngormat decembarip 20-ani avammut nalunaarutigaat. Alaskap avannaani Tuxeddit imartaani Beaufortillu imartaata annersaani uuliasiorluni qillerineq inerteqqutigineqassasoq præsident Obamap marlunngormat nalunaarutigaa. Aviisilu New York Times naapertorlugu inerteqqutigineqarnissaa akuersissutigineqassagunarpoq. Qeqqata Kommuniani nunaqarfimmi Kangaamiuni nunaqarfimmi aqutsisut tusaaneqanngitsutut misigisimapput. Tamannalu pillugu siulittaasoq Tønnes Kreutzmannimiit naammagiliivoq. Nunaqarfimmi Kangaamiuni ineriartornikkut pitsanngorsaaniarlutik suliniuteqarusukkaluarput. Soorlu takornariaqarneq ineriartortikkusukkaluarpaat, inuussutissarsiornikkullu siuarsaarusukkaluarlutik. Tamannalu anguniarlugu nunaqarfimmi aqutsisutut pisinnaatitaaffigisat nutarterneqarneqartariaqartut naliliipput. Kommunalbestyrelsimiilli siunnersuut taanna itigartinneqarpoq, tamannalu nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuat Tønnes Kreutzmann isornartorsiorpaa. Iluarsigisoqartariaqartoq kommunalbestyrelsi nunaqarfimmi aqutsisuni oqartussaaneqarnera sukaterivigalugu pitsaanerusumik nunaqarfimmi aqutsisuni aaqqissuussisoqarnissaa kommuni tamakkerlugu nunatsinni taakku eqqarsaatigalugit taanna aamma oqariartuutigerusuttatta ilagivaat. Ukiuni kingullerni nunaqarfik siuarsarniarlugu suliniuteqarnerminni kommunalbestyrelsimit tapersersorneqartannginnertik naammagilerlugu nunaqarfimmi aqutsisut atsioqatigiillutik tamanut ammasumik allagaqartariaqalersimapput. Pissutsimmi naammagiunnaarsimavaat iliuuseqartariaqalersimallutillu. Ataatsimiinnerani aalajangiunneqarpoq suliami taamatut isikkulimmik ingerlatitseqartariaqartoq, taamaammat nunaqarfimmi aqutsisut tamarmiusut atsiugaanni taamatut ingerlatitsivugut. Tusaaneqanngitsutulli misiginertik aaqqiiviginiarlugu oqaluuserisassanngortinneqartariaqartoq nunaqarfimmi aqutsisuni siulittaasoq isumaqarpoq. Ukiortaami kommunalbestyrelsi siullermeersuni ataatsimiinnissaani oqaluuserisassanngortitut saqqummiunneqassasoq qanoq alloriaqqittoqarsinnaanerat tassani eqqartorneqariarput, tusarniarneqarluta ilumut assigiinngitsut annissinnaassagutsigu tusarniarneqassappatalu, taava pitsaanerujussuarmik maannamut suleriaammik ingerlaqqissinnaasut naatsorsuutigisinnaavarput. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen pineqartoq pillugu ualigaa Skypekkut apersorparput. Nunaqarfimmi aqutsisut uani minnerunngitsumik siulittaasut tullia ilaasortallu atsiorsimasaanni uani takuneqarsinnaasoq. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut saaffiginnissutaasarsimasut allakkat akineqartarsimanngitsut, soormitaava? Tassa imaariaannaavoq ataasiakkaanngimmat taama pisoqartarsimasoq, taamaattoqartarsimappat soorunami ajuusaarutigissavarput, kisianni siunertaanngilluinnaqqissaarpoq oqartussaaffiini assigiinngitsuni piiaaffiginiarneqarnerani. Uani nunaqarfinni aqutsisugut, nunaqarfitsinni assigiinngitsuni pitsaasorujussuarmik atugassaqartippagut aammalu aalajangertagaat amerlasoorujussuupput, aamma immaqa oqarsinnaavugut kommunit ilaannut naleqqiullugit annertoorujussuupput, taamaammat ilisariuminaatsittorujussuara una taamatut allanneqarsimanera. 2017-imi naammagittarluni Qeqqata Kommuniani nunaqarfinni aqutsisut pitsaasumik suleqatigissappata, taava qanoq iliortoqartariaqassava? Tassa oqaloqatigiinnikkut soorunami annertunerusinnaapput, aamma borgmesterip nunaqarfinnilu aqutsisut siulittaasuisa ataatsimiittarneri taakkua aamma siumut isigaluni aamma nunaqarfinninngaanniit atorneqarpata, taava naatsorsuutigisinnaalluinnaqqissaarpara aamma Qeqqata Kommuniata nunaqarfinnut pitsaasumik attaveqarnera aamma taanna pisinnaassasoq. Oqaatigissavara aamma Kangaamiuni aammalu nunaqarfinnut allanut kommunalbestyrelsip angalanini iluatsillugu nunaqarfinni aqutsisut assigiinngitsutigut ataatsimeeqatigisarmagit, taamaammat aamma oqariartuuteqarneq nunaqarfinnut ilisimasaqarpallaanngitsugut, taanna isumaqarpunga pitsaavallaanngitsoq, ilisimasaqarnerpaajuppulli namminneq nunaqarfimmiut, taamaammat akisussaaffik annerpaaq namminneq ingerlakkunikku pitsanngorsarlugulu pitsaanerpaajussaaq. Taavalu allarluinnarmut ilaqutariinnut ikorfartugassanut juullerpalaartitsinissamut tapiissutit isumaginninnermut ilaqutariinnermullu naalakkersuisoqarfimmiit agguaanneqarput. Ukioq manna 500.000 koruunit sinnerlugit agguaanneqarlutik. Kommunit tamakkerlutik qinnuteqarput ilaqutariinnullu ikorfartugassanut juullimi aaqqissuussinissanik tapiissutissanik tamarmik agguavigineqarput. Qinnuteqaatit katillugit 52-it agguaanneqarput illoqarfinni 17-ini nunaqarfinnilu 19-ini. Juullerpalaartitsinissamut tapiissutit soorlu juullimi nerisassanut mamartunillu agguaassinermut atorneqartarput. Nunaqarfinnilu ilaqutariinnut meeqqanullu pikialaartitsinissanut aamma atorneqartarlutik. Ullumi ulloq decembarip ulluisa 21-at tassaavorlu ullukinneq. Ullumimiit seqineq appariartorunnaarluni qummut aallaqqittussanngorpoq. Tamannalu siulitta qangarsuaq nalliuttorsiorfigisarsimavaat. Qangarsuaaniillili piffissaq maannamut uterfigeriartigu. Maannami juulli nalliuttorsiutigisarparput. Upperisalli assigiinnginnerat ilutigalugu juullisioriaaseq upperisamiit upperisamut assigiinngissinnaasaqaaq. Juullisiutinik tusarnaarneq. Silap issinnerani juullerpalaartumik isersimaarfeqarneq. Ila juullisioriaatit assigiinngissinnaaqaat nunatsinni 56.000-it missaanni inoqartumi. Tassa juullip ullua 25-ani juullertarpugut. Taava juullip unnukkuutaa juulliaraq 24-ani nalliuttorsiorluta aallartittarpugut maani uagut Kalaallit Nunaanni. Ima, oqaluffitsinni. Feliz Navidad. Nunatsinni upperisat assigiinngitsut allattorneqarsimasuni minnerpaamik tallimaapput. Taakkunanilu ilagiit amerlanerpaapput, tassa innuttaasut 94,8 procentii ilagiinni ilaasortaagamik. Tassa inuit quliugunik tamangajammik ilagiinni ilaasortaapput. Upperisalli assigiinnginneratigut juullisioriaatit aamma assigiinngillat. Imatut juullisiorniarneq ajorpugut. Kisianni Guuti qanorluunniit unnersiutigineqartoq tassa nuannaarutigaarput. Jiisusi imaat Guutip erneratut upperaarput. Taamaattumik imaat nalliuttorsiutigineqaraangat qanoq nuannaarutigiinnarparput kisianni pahaajulluni pahaulaa pingaarnerulluni immaqa taamatut oqaatigigaanni. Julen for os er primært den 25. december. Uagut decembarip 25-ani aatsaat juullisiulertarpugut, 24-animi unnuap qeqqanut 25-anngoraangat naalagaqatigiittarpugut aatsaallu juullisiulersarluta. Immikkuullarissutigisarparput tusartarparput soorlu avataaniit tikittoqaraangat, tussiariaaserput iluunngartumik arriitsumik tiguartinnartumik. Soorlu imatut anersaaqarnerusutut tigusarpaat, immaqa taanna allaanerussutigivarput. Katuulit Nunatsinni 300 missaanniinnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Ilagiinni ilaasortat juulliaraq allatut juullisiutigisaraluaraat katuulit aamma. Rigtig mange katolske familier, de vil have en stor middag derhjemme, og de vil også gerne. Katuulit ilaqutariippassuit juullimi kalaallit qallunaallu ileqqorisaattulli nereqatigiikkusuttarput. Taava unnuap qeqqanut naalagaqatigiittarput. Ullukinnermi Qanorooq tamaanga killeqarujoq, aqagu seqernup qummut aallaarnerani tutsiuteqqissaagut, unnukillisaarluarisitoq.